Jumpa lagi di channel Ahmad Hilmi Yusuf. Semoga kalian dalam keadaan sehat walafiat dan semoga dilancarkan rezekinya. Amin ya rabbal alamin. Kalian ingat tidak dengan Bapak Kamarudin Peguam yang dari Malaysia? Kalau saya panggilnya Abah Kamarudin ya. Punten Abah ya. Jadi beliau mengatakan di video TikToknya bahwa masyarakat tertekan hingga menjadi ganas dan agresif. Gitu kata beliau di dalam VT atau video TikToknya ya. Pastinya ini ada penyebabnya teman-teman ya. Kemungkinan yang pertama karena ada perusahaan besar di Malaysia, salah satu perusahaan besar di Malaysia ya, sebut saja Petronas. Petronas ini perusahaan besar, brand besar yang memiliki tenaga kerja hampir 50.000 ya. Namun kabarnya akan mengurangi tenaga kerjanya sebanyak 10.000. Itu yang pertama. Dan yang kedua, seperti apa yang kita ketahui bahwa di Malaysia sedang mengalami krisis beras ya. Sulit mendapatkan beras tempatan. Kalaupun mendapatkan, itu pasti harganya lebih mahal. Dan ini mungkin bisa dikatakan penyebab masyarakat menjadi ganas dan agresif ya. Seperti yang dikatakan oleh Abah Kamarudin. Oke, kita simak videonya. Tuan-tuan, mengapa masyarakat kita hari demi hari jadi lebih keras, lebih ganas ya? Semalam kita dengar berita seorang pemandu terlanggar aksiden kecil ya, diikat tangan, diikat kaki dan dipukul sehingga mati oleh penduduk-penduduk tempatan. Dan sebelum itu ada kisah seorang anak memukul ibu dia dengan steering kereta hanya kerana ibu dia menolak almari menghalang laluan ke bilik tidur dia. Saya rasa ini satu respon yang sangat agresif, yang sangat ganas oleh seorang anak kepada ibunya. Dan 2 hari yang lalu kita baca berita pihak polis jumpa 3 mayat tergantung di kipas, ibu dengan 2 orang anak. Kita heran, apa punca 3 mereka ni gantung diri mereka di kipas, atau ada tak unsur-unsur jenayah yang dilakukan oleh pihak keempat? Ini yang kita berharap sangat pihak polis lakukan siasatan dan cari apakah punca 3 mayat tergantung di kipas. Tuan-tuan, saya lihat mungkin ya, salah satu punca masyarakat kita menjadi ganas, menjadi lebih keras ialah kerana tekanan hidup. Mungkin ramai penduduk sedang menghadapi tekanan hidup. Ramai mungkin yang tak ada kerja, ataupun kalau kerja tak cukup duit, tanggungan besar, keluarga ramai, duit tak cukup. Ini semua menjadi punca kepada tekanan hidup yang menyebabkan mereka bertindak ganas ya. Dan dulu kita baca kisah pihak polis jumpa wanita terbunuh di sebuah flat. Begitu juga di pasar berlaku pergaduhan sehingga ada yang maut. Dan kita lihat pada waktu malam di tempat makan ya, berlaku pergaduhan di tempat makan tuan-tuan. Tempat untuk kita beristirahat pun boleh laku pergaduhan. Dan inilah kita berharap sangat pihak kerajaan, khususnya Menteri Kebajikan, jika masih ada lagi Menteri Kebajikan, kaji punca mengapa masyarakat kita semakin ganas, semakin keras. It's becoming a rough, aggressive society. Kita nak tahu puncanya. Kalau perlu diwujudkan khidmat psikiatri, silalah wujudkan khidmat psikiatri, kerana saya yakin ramai penduduk-penduduk flat yang pesat ya, mereka perlukan khidmat kaunseling. Ramai yang dalam tekanan. Saya lihat 5 orang duduk dalam satu flat yang ada hanya 2 bilik. Bagaimana 5 orang nak tinggal dalam hanya 2 bilik? Ya.
mak bapak satu bilik, yang adik-beradik yang lelaki perempuan takkan dalam satu bilik. Di sinilah punca tekanan yang wujud di kalangan penduduk-penduduk, khususnya penduduk kota. Tuan-tuan, kita berharap tindakan yang diambil oleh kerajaan dapat mengatasi kejadian-kejadian pembunuhan, pergaduhan yang tak seharusnya berlaku dalam sebuah negara yang sedang membangun dan maju seperti Malaysia. Sepatutnya kerajaan sudah ada langkah-langkah menangani masalah sosial supaya rakyat dapat hidup dalam sejahtera. Sekian. Salam sejahtera. Kalau kita mau jadi negara maju, pangan harus aman. Malaysia sekarang sedang menghadapi krisis beras. Harga beras meningkat dan terdapat sorokan beras yang menandakan bahawa harga beras akan meningkat. Tetapi kita mesti ingat, kita hanya boleh keluarkan 65% saja beras. Yang bakinya terpaksa diimport. Jadi bila harga import meningkat, tentulah harga tempatan akan meningkat juga. Dan ini satu ancaman yang sangat bahaya. Kita tengok di Indonesia, negara ini besar, penduduknya ramai, tetapi mereka berupaya mengeluarkan beras yang banyak. Pengeluaran beras di Indonesia dapat memenuhi 90% keperluan negaranya, berbanding kita 65%. Ya, 90%. Saya terbaca baru-baru ini mengambil tindakan yang lebih tegas, menghalang ekspor beras dari negaranya. Gak bisa dipungkiri lagi, Indonesia sangat kaya dengan hasil pertaniannya, contohnya beras. Ternyata produk Indonesia ini jadi produk unggulan terbaik di negara Malaysia loh. Buktinya Indonesia telah mengekspor beras sebanyak 25.000 ton ke Malaysia. Makan ubi kayu ganti makan nasi. Itu saranan yang Di-Pertua Dewan Rakyat Tan Sri Johari Abdul sebagai alternatif sementara menunggu bekalan beras putih tempatan BPT selesai. Seberapa parah sampai harus diganti dengan ubi kayu? Rakyat Malaysia juga harus melihat alternatif. Kalau beras itu menjadi isu, apa tujuan beras kita makan? Tujuannya adalah untuk dapatkan karbohidrat, supply karbohidrat. Saya merasakan bahawa ada tak alternatif karbohidrat lain sementara isu beras yang dapat kita ni. Contohnya saya pernah bincang dengan beberapa MP dari Sarawak. Banyak MP Sarawak yang menanam ubi kayu. Di ubi kayu ini digunakan untuk suplemen. Sebab ubi kayu ni khasiat dia memang hebat. Dan dia kalau bandingkan dengan sugar yang ada dalam beras, ubi kayu ni jauh lebih bawah. Jadi di sana orang Sarawak dia menggunakan ubi kayu. Saya bincang dengan MP dia, kalau kita dapat perkenalkan makanan suplemen menggantikan beras, buatlah ubi kayu macam mana pun, tentulah saya rasa di Sarawak lah saya dipahamkan. Nah, itu dia teman-teman ya. Dengan berbagai macam tantangan membuat masyarakat menjadi ganas dan agresif seperti yang disampaikan oleh Abah Kamarudin di video tadi ya. Kemudian mengenai krisis beras yang ada di Malaysia, akhirnya beras atau nasi digantikan dengan ubi kayu ya untuk sementara. Menurut saya ini tidak masalah teman-teman ya, karena yang pertama, kandungan gula yang ada di beras atau nasi dan di ubi kayu ini lebih rendah ubi kayu ya daripada beras atau nasi. Sebenarnya saya tidak terlalu paham ya mengenai kandungan-kandungan gula atau karbohidrat seperti itu. Saya hanya menyimpulkan di video tadi saja. Nah, itu yang pertama. Dan yang kedua, kalian harus bangga loh. Ubi kayu, singkong itu makanan-makanan para pahlawan kita zaman dulu ya. Zaman dulu para pahlawan kita itu mengonsumsi singkong, ubi kayu, dan mungkin pisang rebus ya. Dan ini dijadikan sebagai bekal teman-teman ya. Jadi intinya syukuri apa yang ada. Hidup ini adalah anugerah. Oke, teman-teman, itu saja dulu yang dapat saya sampaikan. Kurang lebihnya mohon maaf. See you next video. Bye.